¿Buscas un nombre moderno, original y con significado real para tu niña? Hoy te traemos 50 nombres modernos y raros cuidadosamente seleccionados, que no solo suenan hermosos, sino que tienen un significado único y especial. Quédate hasta el final, porque algunos nombres son realmente sorprendentes y muy poco comunes. Aria, de origen italiano, suena melodiosa y ligera. Poco común pero con encanto musical. Significa melodía. Noa, de origen hebreo, moderno y fácil de pronunciar. Muy usado en varios países, pero sigue siendo original. Significa movimiento. Luna, de origen latino, popular por su delicadeza y fuerza poética. Poco común y con mucha personalidad. Significa la que brilla. Elora, de origen hebreo, elegante y sonoro, poco frecuente y con estilo único. Significa Dios es mi luz. Zaira, de origen árabe, moderno y suave al oído, poco común y con encanto distintivo. Significa viajera. Naya, de origen vasco, corto y dulce, original y delicado. Significa hola. Iria, de origen griego, con historia y musicalidad, poco usado actualmente. Significa piedra. Zaira, de origen árabe, elegante y fuerte, poco frecuente pero con gran presencia. Significa brillante. Ailén, de origen mapuche, único y poético, muy poco común y con fuerza expresiva. Significa alegría. Lía, de origen hebreo, clásico pero poco frecuente. Suena delicado y suave. Significa cansada. Amira, de origen árabe, elegante y femenino, poco común y con personalidad real. Significa princesa. Yara, de origen árabe, corto y sonoro, poco frecuente pero delicado. Significa pequeña mariposa. Rania, de origen árabe, sofisticado y melodioso, poco usado actualmente. Significa mirada que cautiva. Lina, de origen árabe, simple y moderno, poco frecuente pero muy bello. Significa suave y tierna. Noelia, de origen español, clásico con toque moderno, poco común y elegante. Significa Navidad. Ayla, de origen turco, corto y poético, original y con fuerza. Significa luz de luna. Elif, de origen turco, breve y distintivo, poco frecuente y muy armonioso. Significa delgada y elegante. Defne, de origen turco, suave y con historia, poco común y delicado. Significa laurel. Zeynep, de origen turco, fuerte y femenino, poco frecuente pero tradicional. Significa piedra preciosa. Ilayda, de origen turco, original y melodioso, poco común y con encanto. Significa hada del agua. Melis, de origen turco, dulce y corto, poco frecuente pero sonoro. Significa dulce como la miel. Deria, de origen turco, elegante y suave, poco usado pero con fuerza. Significa mar. Celia, de origen latino, clásico y femenino, poco común hoy pero con belleza atemporal. Significa celestial. Serena, de origen latino, suave y armoniosa, poco usada actualmente. Significa tranquila. Adela, de origen germánico, noble y clásico, poco frecuente y elegante. Significa noble. Clara, de origen latino, brillante y femenino, poco usada y con fuerza. Significa brillante. Beatriz, de origen latino, elegante e histórico, poco frecuente hoy.
significa la que trae felicidad. Victoria, de origen latino, fuerte y distinguida, poco usada pero con gran presencia, significa triunfo. Isabel, de origen hebreo, clásico y elegante, poco frecuente actualmente, significa promesa de Dios. Sofía, de origen griego, clásico y elegante, muy conocido pero sigue siendo distinguido, significa sabiduría. Eliana, de origen hebreo, melodiosa y moderna, poco común y delicada, significa Dios ha respondido. Miriam, de origen hebreo, histórico y elegante, poco frecuente actualmente, significa amada. Sara, de origen hebreo, clásico y femenino, poco usada en algunos países pero con fuerza, significa princesa. Noa, de origen hebreo, corto y moderno, poco frecuente y fácil de pronunciar, significa movimiento. Aria, de origen italiano, musical y distintivo, poco usado y elegante, significa melodía. Luna, de origen latino, poético y delicado, poco común y moderno, significa la que brilla. Vera, de origen latino, elegante y fuerte, poco frecuente pero con presencia, significa verdadera. Aurelia, de origen latino, histórico y elegante, poco usada hoy, significa dorada. Octavia, de origen latino, clásico y distinguido, poco frecuente actualmente, significa la octava. Matilde, de origen germánico, histórico y elegante, poco usada hoy, significa fuerte en batalla. Cecilia, de origen latino, clásico y femenino, poco frecuente actualmente, significa ciega. Adriana, de origen latino, elegante y suave, poco usada pero distinguida, significa del mar. Leonor, de origen francés, clásico y elegante, poco frecuente actualmente, significa luz. Eulalia, de origen griego, histórico y delicado, poco usado y sonoro, significa la que habla bien. Domitila, de origen latino, histórico y fuerte, poco común hoy, significa domesticada. Iria, de origen griego, moderno y sonoro, poco usado y distintivo, significa piedra. Naya, de origen vasco, poético y corto, poco frecuente y dulce, significa ola. Zaira, de origen árabe, suave y moderno, poco común y elegante, significa viajera. Ailén, de origen mapuche, único y poético, muy poco común y expresivo, significa alegría.